وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين. ثم قال: روي أن عمرو بن كعب وأبا هريرة رضي الله تعالى عنهما دخلا على النبي عليه الصلاة والسلام فقال: يا رسول الله، من أعلم الناس؟ قال: العاقل. قال: من عبد الناس؟ قال: العاقل. قال: من أفضل الناس؟ قال: العاقل. لكل شيء آلة وآلة المؤمن العقل ولكل قوم راع وراعي المؤمن العقل ولكل قوم غاية وغاية العباد العقل. Diriwayatkan bahwasanya Amr bin Ka'ab dan Abu Hurairah, dua daripada sahabat Nabi, meelangi Nabi kita Muhammad SAW. Untungnya orang bahari, mudahan kita dibari jolah, karena Rasulullah itu senantiasa hidup, iyalah, senantiasa ada, metana. Jadi dua daripada sahabat Nabi beelang kepada Nabi, lalu keduanya bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, siapa manusia yang paling alim? Maka Nabi menjawab, al-aqil, adalah orang nang berakal. Ya Nabi. Jadi manusia yang paling alim, artinya yang berpengetahuan, adalah orang nang berakal. Yang jelas dia tahu dirinya adalah hamba, dia tahu punya Tuhan Allah SWT. Ya kah? Itu akal, fungsinya akal. Mengenal dirinya adalah hamba, beisi Tuhan. Apa tugas? Nah itu apa tugas? Yakni adalah ibadah. Sebelum ibadah adalah ilmu. Orang berakal adalah manusia yang paling alim, adalah orang manusia yang berakal. Siapa yang paling alim? Yaitu seorang anak sadar dirinya adalah anak, bisi mamalon abah. Apa haknya abah? Orang yang alim adalah sadar dirinya adalah istri, punya suami. Apa haknya suami? Sadar bahwasanya dirinya adalah suami, apa haknya istri? Nah itu adalah orang alim. Jadi orang alim itu bahwasanya dia berusaha semaksimal mungkin meluluskan dan melaksanakan hak-hak orang-orang sekitarnya. Haknya Nabi apa? Ya kan? Haknya Allah apa? Itu. Walaupun Allah tidak menuntut haknya, namun kita sebagai hamba wajib melaksanakan tugas kita itu sebagai hamba. Wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin. Itu sadar bahwasanya diri kita adalah sebagai anak, apa hak kita, apa hak orang tua kita, walaupun mereka sudah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, walaupun dalam kubur juga sudah, tetap ada hak mereka itu. Di antaranya adalah berusaha semaksimal mungkin kita menyenangkan rohani mereka, apalagi pantauan mereka lebih tajam, lebih nampak diketimbang waktu mereka masih hidup. Ya kan, hidup terbatas, babagana di kalayannya sudah tapi bilanya sudah innalillah, wah itu sudah sayyahin, nah mutar melihat keadaan anak, oh di mana anakku maghrib, di mana anakku isya, di mana anakku zuhur, di mana anakku, nah itu. Mudah-mudahan kita diampuni Allah Ta'ala, mudah-mudahan mama abah mengampuni kita juga ya Allah, banyak dosa kita nih. Itu manusia yang paling berakal. Manusia yang paling alim adalah manusia yang berakal.
Lalu sifatnya akal itu ada dua. Pertama takut, yang kedua malu. Nah, takut dan malu. Jadi apakah lawan Tuhan kita ada takut malu, lawan manusia ada takut lawan malu. Bilanya ada takut lawan malu, alim itu sudah, ya kan? Nah itu manusia yang alim. Yang kedua, Rasulullah ditanya, man abadun nas, wahai Rasulullah, siapa manusia yang paling ibadat, paling hebat ibadahnya? Al-aqlu al-aqil, yaitu orang berakal. Karena tanpa akal ibadat tidak sah. Syaratnya puasa akal, syaratnya haji umrah berakal, syaratnya sembahyang berakal. Nah itu akal. Karena tanpa akal tidak disebut dengan ibadah. Tanpa akal tidak disebut dengan ibadah. Itu berakal. Itu lahiriahnya, zahiriahnya, batiniahnya Bang. Langaran ibadat itu adalah orang berakal. Maksudnya apa? Dia mengenal kepada Tuhannya yang maha melihat, maha mendengar, maha segala-galanya. Karena ibadah tidak disebut ibadah kalau ibadah tersebut mengandung ria, ujub dan sombong. Bisakah disebut ibadah kalau sudah ibadahnya itu ada rianya, ada ujubnya, ada sombongnya? Sodokohnya ada ria, ujub dan sombongnya, kada bakal disebut dengan ibadah. Jadi siapa manusia yang paling ahli ibadat? Yaitu manusia yang berakal. Manusia yang berakal, dia mengenal Allah itu melihat dengan gerak-geriknya ibadat. Allah itu mendengar dengan bacaan-bacaannya. Allah itu tahu dengan lintasan pikiran dan hatinya. Itu. Jadi kada gampang yang disebut dengan ibadat itu, iya kah? Ini prosesnya itu banyak. Pertama harus belajar dulu syarat-syaratnya. Artinya syariatnya nih, fikihnya. Belajar fikihnya, tauhidnya kita belajar. Bagaimana supaya yang dinamakan ibadah itu jangan ibadahnya tetap digawi tapi jangan dilihati. Jadi melihati aja kada, apalagi mengharap. Dilihati jangan, apalagi diharap. Arti melihat itu aku beribadat, aku berselawat, aku. Nah itu talihati ngarannya. Jadi nang dilihatinya tuh apa? Fi'lullah. Itulah Tuhan bagagawi melewat badan kita. Badan kita digawiakan Tuhan. Awak kita zahir dan batin digawiakan Tuhan di dalam melakukan ibadat. Nang menggerakkan siden, nang mendiamakan siden. Nggih. Amun ilat tuh pian kada bergerak. Kalau bacaan. Nggih. Baca, jangankan bacaan apa ya lah. Mbah, bibir kada bergerak, ilat kada bergerak. A ilat, ba bibir, ya Allah. Ta ilat pulang, sa ilat pulang. Coba ilatnya kojor. Ada kau ada kau bacaan lagi menang ilatnya kojor, karas, ilatnya karas. Nang menggerakkan sidin, ya Allah. Nah, jadi jelas timbulnya huruf dan suara timbul karena Tuhan menggerakkan. Ya, tanpa digerakkan kada ada huruf suara, mana ada bacaan. Jadi timbulnya bacaan zikir kah, tasbih kah, salawat kah, napa? Dalail, maulid, burdah, adzan, jadi imam, itu timbul nang jadi bergerak. Siapa nang menggerakkan? Nah itu. Siapa nang mendiamakan? La ilaha illallah, la muharrika illallah, la ilaha illallah, wa la musakina illallah. Kada nang kau menggerakkan kecuali sidin, kada kau nang mendiamakan kecuali sidin. Nah itu pandangan kita, mudahan Tuhan menolong kita. Jadi sewaktu kita beramal beribadat, itu pandangan kita.
nang kita itehe nang manggawiakan tuh, nah itu nang kita ganang melewat napa, melewat badan kita nang bagarak badiam. Jadi bagarak badiam ini wasilah, wasitah, perantara untuk mencapai pandangan kepada nang manggarak akan mendiamakan. Asal kaganangan aja diam dah gitu. Itu nangaran asyhadu alla ilaha illallah, aku menyaksikan kada denang menggarakan kecuali sidin, aku menyaksikan kada denang mendiamakan kecuali sidin. Ibadatnya tetap digawe aida sambil, makanya ujar orang bare sambil bagagawe sambil balalihat. Nah itu lah, sambil berjalan sambil balalihat nggih. Jadi gawiannya jalan, gawiannya gawe, hati balalihat nang dilihat, yaitu nang menggarakakan nang mendiamakan tadi, itu zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu nangaran dinilai ibadat nggih. Jadi menang ibadat dipegang ditawakali belum nilai ibadat. Ibadatnya kada pas dengan zahiriah lawan perukunan, balawanan dengan perukunan lawan syariat kada pas. Ibadatnya ada riya ujub sombong kada pas. Itu belum disebut, dapat tidak disebut dengan ibadah. Makanya orang-orang munafik itu disebut oleh Allah dalam Al-Quran apa jar? Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna illa qalila wa la yadhkuruna Allah illa qalila wa la yadhkurunallaha illa qalila. Kalau dilihat bilangannya banyak benar, jaka rakaatnya banyak benar, jaka Qur'annya banyak benar, tapi disebut oleh Allah illa qalila, dikit. Nah, ya kan? Kalau bilangannya zikirnya sekian, rakaatnya sekian, Qur'annya sekian, banyak kalau bilangannya, tapi dinilai Allah illa qalilan. Kenapa? Nah karena di dalamnya ada pira, dalamnya ada ulat. Lalu si ulat tadi menggerogot. Nah jaka ibarat kuin itu bapira, jadi nang kau diigut tuh dikitannya lagi hibak lan pira terbang sudah inggih jaka durian tuh ya tadi durian bahdah ngarannya. Begitu dibuka sahabat bahdah aja, buka sahabat bahdah aja, ulet bebay ya gelarnya durian bahdah. Ulet nah pada diulat tampuyak kada kawa. Wala yadhkuruna, amun harumnya kalah mbah menyengat banar harumnya, sebuahan mesigitnya kada keciuman pian. Artinya apa? Nangaran orang munafik itu tersebar habarnya tuh, nah habarnya tersebar nggih sampai taka ala biu. Kenapa? Ini ada di medsos, di statusnya ada. Jadi ketahuan orang nang sedekahnya orang tahu, sarabanya tahuan, tapi apa nilainya? Wala yadhkurunallaha illa qalilan, dikit ya Tuhan. Nah itu bujur kisahnya banyak ya tadi tersebar, harumnya luar biasa nang bangaran durian, tapi sekalinya apa? Hanya jadi ujar orang Cina ya lah nungkar durian maka nang menjadi orang Islam pulang. Hanya kenapa orang Islam dusta aja. Mudabdabina baina dzalik la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Itu sifatnya orang munafik. Allah. Nah, jadi
siapa wahai Rasulullah manusia nang paling beribadat? Nah, itu tadi manusia nang itu tadi apa ngarannya menyempurnakan syarat-syaratnya ibadat. Pertama ibadat tadi jangan dipandang, maksudnya yang dipandang diri seorang menggawi itu maksudnya. Nah, kembali kepada la haula wala quwata illa billah. Itu jangan diingatkan mulai Allahu Akbar sampai Assalamualaikum mengatakan la haula tuh bang. Ya kan? Mulai Allahu Akbar tuh sampai Assalamualaikum mengatakan la haula tuh bang. Nang seorang tuh kada ada bisi daya dan upaya. Makanya banyak Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Nah, banyak benar Allahu Akbarnya. Artinya apa? Kita tuh kada bisi daya dan nah itu tentang diingatkan. Mudah Tuhan menolong lawan kita ya Allah. Nah, ini jen Nabi itu orang nambah akal, ya kah? Nggih. Kemudian ditanya lagi, waqala man afdalun nas, wahai Rasulullah, siapa manusia paling afdal? Qala al-aqil, orang yang berakal jiwa, yang paling afdal, yang paling unggul. Itu tadi hasilnya, itu tadi yang hasilnya kebersihan. Itu manusia yang paling afdal adalah manusia yang berakal. Jadi sifatnya dua tebang tadi lah, akal tadi. Pertama apa aja kita apa ngaranya karakter kan apa ngaranya itu halnya tuh. Nah akal tuh pertama takut, yang kedua malu. Kurang bakal takut dan malu. Nah, jadi bilanya ada takut alhamdulillah, bilanya ada malu summa alhamdulillah. Itu al-iman uryan, iman kita tuh seperti telanjang. Walibasuhu taqwa, pakaiannya si iman takwa. Imtithalul awamir wajtinabun nawahi, manggawi nang diperintah, wajib sunat harus, meninggalkan nang dilarang, haram dan makruh. Nah itu haram dan makruh. Nah itu takwa. Jadi apabila kita menggawi wajib sunat harus, meninggalkan nang haram, ya kah, meninggalkan nang makruh, maka si iman tadi bapakayan sudahnya, bapakayannya sudah. Nggih, ambil bati lanjang. Karena menyebati lanjang itu napa ya kada syariat ngarannya. Orang bati lanjang tuh ngarannya kada syariat. Itu ngarannya eleng ilmu kepercayaan, agama kepercayaan, hanya iman aja. Ibadatnya kada ada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'innya kada ada. Nah itu ya kan? Nah, walibasuhu taqwa wa zinatul haya, iman tadi punya pakaian, iman itu telanjang, lalu dipakai dengan apa pakaiannya? Takwa. Lalu bagaimana supaya iman itu cantik? Lah, supaya glowing, bungas dihiasinya, maka perhiasan iman itu adalah wazinatul haya, malu kepada Allah, malu kepada Allah, sopan lawan Tuhan. Nggih. Maka sudah ini tingkatnya naik sudah. Nang pertama ini takut sudah, buktinya takut manggawi nang diwajib, manggawi nang sunat, manggawi nang harus. Buktinya takut meninggalkan nang haram, meninggalkan nang makruh. Itu bukti takut sudah. Lalu dihiasi perhiasan iman tadi dengan al-haya, sifat malu. Nah, amun aku manggawi nang itu aja ya Allah, harus ku tingkatakan lagi. Nah ada tingkatannya ya nang bubuhan sidin tadi apa
waktu itu bilang papak dengan kebaikan-kebaikan. Itu adalah sifatnya malu sudah. Sesudah maksimal ditinggalkan nang diharamakan, maksimal nang digawin apa, nang disuruh, maka mereka itu masuk kepada meninggalkan nang kelebihan, ya kah? Kada hendak nang pina balalabih seperlunya, jaka makan seperlunya, jaka bagaul seperlunya. Ini padahal kada haram, pergaulannya kada haram, nang bagus saja, tapi seperlunya. Jaka goreng kada haram, cuma seperlunya. Nah ini orang malu sudah, orang malu lawan Tuhan. Jadinya mengambil dunia itu seperlunya, sakadarnya, kadada. Jajak bahas kita, dunia itu cuma nang diambilnya keperluan, bukan kelebihan. Ada kita apa? Mencari kelebihan. Nah itu gitu bedanya kita. Ada bubuhan sidin mencari keperluan, nang perlu aja, kelebihan kada. Gitu. Bakawal seperlunya, bepender seperlunya, makan minum seperlunya. Dan mereka itu meninggalkan daripada lezatnya dunia. Seperti Syekh Saman radhiyallahu an, semenjak masa kanak-kanaknya sudah, ya Allah diberi bantal, kada mau, ya kah, goreng kada janak, nah itu, ya kah, makan minum kada kita lihat nang pina membantas tuh dah, mon kita bah, na puasa hari ini tadi jar, ringkasnya lindung kucing berduduk, wah, nyak kucingnya halus. Itu ada sidin kada dasar nang tabiat sudah, makan sedikit seperlunya aja, bepender sedikit seperlunya aja, goreng sedikit, membuangi kalak mata aja, kada nang pina bepuas-puas kada. Ya Allah, itu orang malu, sehingga napa, sehingga waktu nang lebih tadi digunakan untuk menghadap Allah. Apakah menghadap itu Allah dengan musyahadah, muraqabah, atau dan sebagainya. Itu gurunya nang maturakan tak. Nah, itu. Jadi waktu itu kadang-kadang nang model terbuang-buang, tercecer, ya kah? Terbulirit kadang-kadang. Itu manfaat terus. Jadi di dalam pekerjaan adat jadi ibadat, gawean tradisi jadi ibadat terus. Padahal di situ aturnya berpahala kada, berdosa kada, tapi jadi ibadat terus. Nah itu orang malu. Apalagi pandangan mereka yang dinamakan dunia itu adalah sesuatu yang hina, padahal halal, bukan haram. Dunia yang ditinggalkan bukan nang haram, halal, namun mereka mengambil keperluan bukan kelebihan. Tuhan sidin meninggalkan lezat dunia. Sebagaimana perkataan Syekh Saman kepada Mama Abbasidin, pada orang tuaku, padahal lagi halus nih, sesungguhnya Allah tidak menyenangi orang-orang yang bersuka-suka di dalam dunia. Subhanallah, lagi halus sudah bisa memimpin, lagi halus sudah bisa mengarahkan kepada yang sebenarnya. Ya apa yang sebenarnya, walal akhiratu khairul laka minal ula. Gawi sidin dasar bujur juga gawi, coba balum subuh bangun bawirid, sampai subuh berjamaah bawirid, sampai isyraq sampai bawirid, sampai duha. Coba puasa sunatnya sama apa, ya kah? Ziarah ke bakeknya hari-hari, coba. Padahal umur sudah balum nang balik, ya kah? Belum 15 sudah nang sama itu semangat ibadatnya. Mun kita kada balik lagi membalik, orang 15 orang 51 terbalik sudah, ya kalau harau balum aja lagi. Nah ini sifat malu lon Tuhan tuh kapan? Sifat supan tuh apabila nang kita tuh lawan nikmatnya nah hanggus terus, tarik terus, tapi sidinnya kada daerahnya, ya kan? Nah, misalnya kita aja, misal kita lah maaf acil-acil nih, ya kalau lawan kita bertagih terus minta tukarkan ini, minta ini, tapi kita kan muntung kita kan ada di aslinya,
Ya kan kita kan mau ini kan mau diatur misalnya ayo kira-kira pemalu kah bini-bini itu kan pemalu karena itu misal ya Allah kehendaknya minta tulusakan terus kehendak kita ya Allah kita mengarahkan kepada agama kolernya kada hakonnya berarti kan kada pemalu namanya itu misal jadi sama itu aja nikmat Tuhan penglihatan berapa melihat pendengaran berapa mendengar pahinakan berapa bahinak ini hendak tahu harga bahinak coba ke rumah sakit pakai zat asam oksigen hanya tahu berapa bahinak minta mahal ini gratis berapa kita berapa tahun sudah nah lalu di situ malu nang susah-susah pada kita kawajah hadir sembahyang berjamaah hadir pengajian padahal orangnya tahu kada sing duitan mun kita ya Allah palumbaran panjang apalagi digambut kindai libuar ini sibuk aja mas ya Allah nang susah pada kita nang duitnya dikit pada kita kada tapi ada bisi tabungan kawaja mulazamah kawaja istiqomah kawaja ibadat itu nang tuha pada kita banyak kawaja kita nang gagah kenapa jadi koler jadi barat ada nang kasihan sidin nang tuha tadi jalan setapak demi setapak sama ya lah kan sampai aja ke masjid sampai aja majelis kita nang kau buka coba artinya nang tagaring pada kita sigar nang garing-garing masih kawa ada nang hebat lagi pianlah nang buta sampai aja kita nang celeng-celeng mata koler nah itu ayo kada pemalu lawan Tuhan itu supan kita serabanya diberi Tuhan lebih nang kurang kawa aja ilmunya kawa ibadatnya kawa kita kenapa jadi kada nah itu kan perbandingan itu akal si akal tak fungsinya akal memikirkan nang sama itu ya kan nah kecuali sudah akalnya cedera naudzubillah min dzalik naudzubillah mudah akal kita dijagakan Tuhan mudah akal kita sehat terus pian bah kepala lintuhut gen sakit pian apalagi punya akal sakit ya Allah enggih mata sakit sudah jadi pikiran telinga sakit jadi pikiran sudah bahinak lapah jadi pikiran sudah ya Allah apalagi punya akal sakit naudzubillah itu urusannya sampang lihum nih tuh naudzubillah min dzalik mudah dijagakan Tuhan terus ya Allah inggih apalagi sasar betuha kita nih nah ya Allah inggih jangan sampai apalagi lawan nang 8 huruf nih tuh nah ya Allah jangan sampai kada ingat 8 huruf alif lam ha mim ha mim dal alif lam ha mim ha mim dal jangan sampai kada ingat Allah Muhammad nah itu aja jangan tapi yang apa itu aja yang supaya berikit di hati di otak di hati kita lah mudah ada barokah manfaat ulun banyak-banyak minta ampun minta maaf minta ridho minta halal nama-nama arwah kita baca sesudah sholatul isya.